Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар эбии оҕолору сүүмэрдээһин үлэтин саҕалаата. Оскуола иһинэн фольклорнай, художественнай үҥкүү бөлөхтөрө хаһыс да сылларын ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Бу күннэргэ Кылыҥкай оҕо үҥкүү образцовай ансаамбыла Македонияҕа бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Федот Семенович Аргунов аатын сүгэр оҕо искусствотын оскуолатыгар хаһыс да сылын таһаарылаахтык дириэктэринэн Дария Попова үлэлиир. Оскуолаҕа уопсайа хас оҕо үөрэнэрин итиэннэ быйылгы сүүмэрдээһин хайдаҕын ыйыталастыбыт. Биэһин сэттис үөрэх сылын аанын тэлэйэ аста. Сэттэ отделениеҕа быйылгы үөрэх дьылыгар 330 оҕо үөрэниэҕэ. Быйылгы наборбут үс отделениеҕа эрэ буолла. Художественнай, хоровой уонна фольклор класстара. Сэттуонча оҕону ыланнар үөрэхпит саҕаланна. Оскуола иһинэн 1994 сылтан тэриллибит Кылыҥкай оҕо үҥкүү образцовай бөлөҕө бу сыллар тухары үгүс ситиһиилэрдээх. Ол курдук Украина, Болгария, Франция, Италия, Кытай, онтон да атын сирдэринэн тэлэһийэ көтөн, номнуо киэҥ араҥаҕа биллибит бөлөҕүнэн ааҕыллар. Үс бөлөҕүнэн төрдүн тутахха оҕо дьарыктанар. Бу күннэргэ аҕыйах хонугунан хомуллан биһи Македония норуоттар ыккардыларынааҕы Танец без границ диэн фестивальга кытта бараары оҥосто сылдьабыт. Биллэн туран, ыраах айантан оҕолор эрэ буолбакка, бастатан туран төрөппүттэр күүскэ долгуйаллар. Онтон Феина Татаринова Кылыҥкай бөлөҕөр дьарыктаммыт үһүс оҕотун тас дойдуга үҥкүүлэтэ атааран эрэр. Улахан кыыһым уонча сыл буолла, уонтан тахса сыл буолла уже. Греция баран кэлбиттэр эмиэ Кылыҥкай ансамблынан. Онтон уолум Кирилл иллэрээ сыл Италияҕа баран кэлбиттэр эмиэ Кылыҥкайынан. Онно бу кыыһым бу Македония бараары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Македония бараннар тэҥҥэ сүрдүн күлээн кыттан этэҥҥэ сылдьан кэлэллэригэр баҕарабын. Дьэ бу курдук кырачаан үҥкүүһүттэрбитигэр Македония курдук ыраах дойдуга тиийэн этэҥҥэ сылдьан кэккэ ситиһиилэрдээх төннөлөрүгэр баҕарабыт. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.